Nührü apüm te anyümi atsa chomchire. Ko lede hila jümüchonü liba sa sanyaba ko sanyala ko konü. Ashu ko amünyi lanü aza ko aza azi hitsire ni kero amükhu la ropop nü liro nührü apüm te Khrista amüsa nü tsiyo chichere. Ko hiba Yuzula Youth Sunday thapchi nyümong hi SBYE office bearers nenglanü nührü apüm khyang künyangseh nü kichure. Ihnü ihsa te jinglang khyabadu program ita kimuchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur Yuzula Youth Sunday thapchi nyümong, 3rd July 2022, bekhyah 10 AM. Langmütü Miss Leela Thonger, yuchorü Reverend Trilong, Pastor SBLD. Thapchi chong, khüdu, Atsiyo Dangkhidangnang, Lichonglong Advisor, SBYED. Anye, Khila Naga Council Fellowship. Asang, Amübü Müsachenu, Tika Home Evangelist. Müyü, Choreography, Signal Cell Fellowship. Münga, Dangkhidangnang bekhyah, Chimpong M Mongzar, Youth Pastor, SBLD. Thüro, Bible khinung, Mister Chaliba. Tinye, Amüsa Yu. Ke, Achangka Dangkhidangnang, amülungnü. Hi ihsa jinglang program khyabadu ba lile. Yanglilüm amüi kachomang akung wa Tsingrang. Nyümong atsa, bekhyah atsa, ichulüm akhudiba nü khyang anengse, ko ahecha chicha müchere, nünü müiliba, müyurüti, akang khümcho tsai yamko, rotsüsü, nü mübünung tsü, tsü tsü atsa yang atsa nünü müwajüde. Atozah nü khyang anengse ko ahecha chicha müchere. Ihnü chünyang, chünyangba Bible azengtachotsü, Nengsekhi 34 arüh 1 lanü 3 te khüre. Ihnü lede Abüdongba sünung, ihnü abi seba mülanung, abinü tungchicho hütsü nengdang abi sünung, tsingdirü atümung nyi ko künyang, ite müchang Abüdongba ticho süko, ihsanü müchang abi nengsenung. Amnü nü jingkang jang, tongkhu lümlong apüm changpehjangba nü khehla piyo jüre, uwa nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Müjang pümnung, Abüdongba Tsingrangba-nü nohlüm khyarü apüm ala müwajang. Tsuzarü sünü, Tsingrangba yu arangcheh, khütang tsitsanü khiko, hütsülanü chakeko, chenge hiba nyümong. Ihsa, kunu akang hi khütako, yujeba langla li wünung. Atsiba bekhyah sü, hiba yu sü ko changda roko, chenge sü, ihsa kunu tite, ba tsü mütsingchehnü, how to live the right life. Youth akang la, Abüdongba Tsingrangba müdheba la khütako akang li wünung, hütsü bekhyah akhikya khyonü, ihsa te changdanung, ako hiba, yu changka rode, Abüdongba chahnü amüwanung amüla ngunung, yudsi dangkhidangnang alongdi lile. Kunuti nünü khütang tsü lümthing chenge. Nü akang hi tsü anyüh li mülinung. Ihrü adela shizi kang rore. Chungnung thsale iminü. Hütsü chah lake ihsa turüti adrong hila kang 60 plus adrong pümkhangle. Nünirüti sü likhangle ta kunuti. Abüdongba Jisu Khrista yunü yoba tsü khode ihsanü. Tsingyu würü wakha thüre khe arüh thüre la khiding würünang. Kunuti, nü tu nguchinyüro lüpcho nguching. Tunüsü nü tüwüso, tunüsü nü müsi changnang phamüling taliso, tunüo nü anyüh li kunu thsa mülinung. Kunu akang hi khüdubinü alung yapnung akünyangnung. Kunu akang khode lümthingrünang ihsa akhutsirütinü. Tusü ayati mühle, ih tu nguchinyüro, ihnü tu thongchehro, ipu decision la, ako sünü ihrü mühle. Abüdongba Tsingrangba-nü khyang müwajüba kunu bekhyah la, khütang longyüp künyang rachiroko, akhi lümlong yangchi müküp thingko, ako ihnü tu nguchehcho, hütsünü ih akang külüpchehko, chenge nührü bete hila yale. Ih kang anyüh li, kang thüre münga, thüre thüro ihrü bekhyah la la kang thüre münga, thüre thüro chide mii, pathsa hi kunuerü, ako mümüdheba, kang mükya, hita chongde du a, ihsa adela, nyitsarü ang ko müdheroba, bekhyah shang khüdu, rochoeko. Abüdongba Tsingrangba-nü hiba shang khüdubinü mülichi pehjüba, khode kang thüre, chongrünang adela atsa amütsa, black and white apüm müdhebeba liba shang khüdula, nü akang lire. Ihsa kunu akang hi, kuthsinü, liye pünungba, kuthsinü, riye pünungba, mükohba khüdu. Ihnü kukhi khürü te hita yoko. Nührü tsurü hila, müzi sohba ningoi langlang, ade hi asusu hita tu mütsaye, raye, müzi sohba lisohnyüle he. Ko ihnü yocho hila turü nührü pümkhangle, ako hütsü ihnü cho lile. Tsuzarü amüinung kehba, tsuzarü khürü la müzi sohnyürüba, asusu du hita lisohnyürü, ta mümüdheba kangko nyümong bekhyah-nü zi tsinung, zi tsipehre. Kunu akang khüdu bekhyah akhikya alimih apüm ihsa yoro itu. Atsa atsa limih hila künyang longphinü, nünü tu nguchinyüro, nü khüde wünyüro, lüpcho, nü zehba la akünyangnung amüwanung. Apa mülung la zehcho tenü, kunu mülung la zeh arüh künyangtaba, arüh lüpcho longphiba ngu, khütang ashirü alümjing minü longphi. Ihsa Youth Festa, atsiba müpünya anyizelang, adela bekhyah thingde. Thanye baji khuzi rübai, ke baji chi rübai, thanye arüh achangka, praise and worship, mülungnü nükhonü, khi longphida thsamüsude, ihsa YouTube channel la, nührünü, khürünü longko palinung, arüh longphida tsochida, nyümong anyüh asang dashi kya khe, anyümong, hitoi nyitsala, walitang ko shata papa nguchi, kya khe palüm, palu kula marütsü, khe palüm roko, thanye, ke taku baji chirübai, arüh khi thsaba, arüh longphiba, arüh tsochiba tsü ngu. Ashirü mii künyang rübai, lümlong tsingse rübai. Ako hütsü mümüdhe konü bekhyah nyümong khuzi beko, chakang nengdang adela thali müronung, nü akang kunu bekhyah tsü bekhyah khi kya tu, ako money can't buy. Tsinü hütsü linung müko, kunu bekhyah, lete nengdang. Nünü rüye banung müko, bekhyah nyümong hita du khutsirü. Ihnü atsiba bekhyah la nührü te yoko. Ritsarü kukhi khüdu, nyü khüdu, aurü khüdu. Arüh tsurünü khonü auto khüdu la. Arüh yo TV thsanyangcho tsü, TV tsü külüpnung shulüm. Auto la tsü throyo pipü, shangzi yachoile, yukhehnü yoba tsü. Kikhang müli auto tsü adela khyamalanü khüluko, akola abi tsurü thezaba tsü khaulang khyamalawa, thongmalawa, manamba yüpchole. Abinü külüpnung hiba, anyünü külüpnung hiba, TV tsü khaulang, adesü thongcha, adela khüluchole. Khütang tsatsa gari la tsünü chüropü, ritsaba, aurü tsünü wükonü, TV tsü ako thirocho. Hütsü thiropü, adesü thsanyangba lichola, thali müthsanyangnü angba thinyarübai. Hütsütade, parünü roko, ai. Tuepü nührü tsurü wü hütsüta manüm thongse chopü, koro tsü ako wü throyacho, throcho ako yode, hiba ritsaba aunü lalingba tsü. TV hila tsinü lichoe ta itsurü hila amükangne, ako yochoele, itsurü hila tsinü müli, ta TV hila tsinü lichoe, thsanyangcho, külüpnung würübai, ako hi thsanyang khanglang alang mülirü tsü ko hi atongde tsü important tsü thingre. Khürü nengdang, kuthsi koro tsü atongde tsü, turü khürü nengdang la. Khüta ko alih adrong like, khüta ko kuthsa shitsa zike tsisohnung, khüta ko nguchila ko ngunung, hütsü, hütsü, hütsü nengdang du lümthingwüde. Tsuzarüti la ating kangsohba, tsuzarü la ngase ko manümba chonge, hütsüla amükangnü nguchobai, tsinü lichoba mah, mükhi müchoba. Kukhi khürü la, turü khürü la lile ko. Tange hiba tsuzarü Abüdongba-nü jüba tsü nyümong khüdu yangchironung, Abüdongba Tsingrangba yula khütang tsitsa yo lile. Kunuti, nü akang bekhyah akhi kya lide, Abüdongba Tsingrangba lümcho, tikehsoh, nü akang tsü wisely, properly, nü changchangnü, nünü maintain müthsa khangla, nü changchangnü, nünü athsalangnü, nohlüm kyo müwü khanglang, nyümong khüdu, aronung liba shang ko aronung liba. Lümchung nü thingke, Sangtamrü müngucheh, arangcheh yobaba tsü, hila turü pümkhangba, ade hila dikehrüti pümkhangba, ihsa langnürü pümkhangba, arüh aza, aza, azanü adela ku pümpehnung, ako nü nengdang, ako nünü no dikehnung. Nyümong khüdula nü kunu, Abüdongba Tsingrangba dikehba la, hila küroko, nü langnüba pohki, ihrü zaro pehnung, atu tsü nü yoeko kunu, hütsüeko, nü akang athsalangnü no, Abüdongba lümcho la tsehnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü langnüba pohki sürü tsehro, arüh amüwanung. Khüta ko nyü khüdu akang, kunu khüdu akang, künyangnü yujeba langla tseh. Right life, nü khüiba mütümla, khüiba lang wünung liro, hütsüla tsehnung, nünü throchehnung, nünü throchehnung. Number one, ihnü kunuti te changdare, number one la, nünü hi throchehsohnyüre, right atmosphere. Khode right atmosphere ko yoro, adikehlang ihnü yoba, ihsa kih nyübong, changes, chomangtinü dikeh, itseh laba, mülichonü, nyimüla, hütsü parü itseh, ako ihrü itseh la mülai, hütsüba kih nyübong, mülichicho khunü, aikya, tu mülüm, yingchiyarübai, sikembe lanung yingyarübai. Nü akang ade khüiba kih nyübong la tsehro. Nü akang ade khüiba mütümla ko khüiba lümcho la nü akang liro kunuti. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khyang jüba akang hi tsü nünü lede, mükünyang tu, longri tu, phamüling tu, lümthing tu, lümdanü tu likhangla, nü thoshe tsü hütsünü jingnung ako hütsünü nü langnü sohrü tsü, bekhyah apümla negative thinking, nü amükhyu, ba tsü parü roh-i mahpü, lango khüduro negative, lango khüduro negative, apüm tsü negative, negative tu tsinung, khode kunu khüdu akang la, negative nü langnü sohrünang hütsüla nü thsanyang pehnung ko. Nü rüchiba, mülungba, atmosphere, nyübongba tsü, Abüdongba Tsingrangba, müzeh khangla, hiba, amübükuh pohki, kih nyübongba tsü ade ihsa fan anyünü, nyübong alongla pümrü nengdang khütang tsü choyale. Hütsünü mübümsepü, khütang tsü hiba atmosphere, hiba control la ihsa pümrübai. Hiba amübükuh pohki nü zaro pümcho, hiba ki nyübong tsünü control thsarü tsü, amünü control thsarü tsü, nünü kula roh-i, tasenü, ai hita thsang, hita thsang ko nünü mücho, yu mücho tarübai, Abüdongba jingring tro, abi yu nyi, abi khyang anengse jo pümrübai, hiba atmosphere, Abüdongba Jisu Khrista rü ki nyübong nünü control müthsasoh khangla, aronung nührü kukhi nengdang akosha, aronung nührü yangdong nengdang akosha, aronung nührü limih nengdang akosha, hila yorocho kyo, turüti limih adela aza azanü changkaro yale ako aronung tsü nü yo thsachonü. Hiba ki nyübong tsü thsalangnü nünü müshobai ako khüi. Azengtacho khirünü khütang tsitsa khiko atmosphere. Hiba ki nyübong thsanung shulüm. Number 1 la. Anguchinung khüdu Abüdongba khyang anengse jünung thsadale. Ih akang apümnü anengse jo. Abüdongba Jisu Khrista te dangkhidangnang la müza. Abüdongba te khi thsaba la müza. Abüdongba te shangrü thsaba la müza. Hiba ki nyübong la khode kunu akang khüdu tserünang. Abüdongba Tsingrangba-nü thsayahiya la nü akang mülichi jünung ko nührü kukhi, nührü hong, nührü trah, nührü yangdong ko nührü lithro nengdang akhyaba kunu khüdu chüronung e. Tunüo khangla hiba ki nyübong ko yode ihsanü zanü ahi azengtacho langbanü Saul yangthsaba yukheh ihsanü khüdubi hironung. Saul yangthsaba khode abinü Abüdongba Tsingrangba yocho münyi kangbecho, amünyi nünü roko abi rangchoe, ako hiba amünyi nünü rangba tsü, khode abi amünyi nünü rangbecho, hütsütade amüchocho, amüthingthingke, abi restless, khüdubinü müpüm müjoche, mühachi müsurü, tanye hila, khode abinü müdhe liba, tsuzarü, David, abi khi thsarü tsü, David, khode tsicho, abinü violin bikonü, abinü thingla tinü khode David noroba, abi bede pümsohbaba, hiba thingla mütsing yuko, dangkhidangnang mükhyako, tanye khidu thsa, violin tsü tinü khode Saul yangthsabanü nyicho hütsü nyiro, ki nyübong apüm tsü müli pehjürü tsü, khi nyicho jingjingnü, amünyi nünü abi pehjürü, abi künyang kangberü. Abi chah amülichi khüdu roberü, ako bekhyah apüm la hiba azaba David-nü yangthsarü Saul trochoba ihsa apümnü müdhe lile. Ihsa akang la, khüiba ki nyübong liro, hütsüba ki nyübong tunü langnürü thsachonü, nührü kukhi la, ihsa turüti ki nyübong tsü linung thsadale, thela nyükala tsü müita kehta likhanglang, hiba ki nyübong tsü, tsuzarünü nyicho khyarü tsü, arüh arüba phamüling tusü mülipa, yuje la akongo nola mütsa khyovanung, ihsa Nagaland la, ihnü kukhi khüdu müdhe lile, adirü kukhi khüdu. Kikhang müli anyü thela nyü, anyicheh la, anyichehta lanü anyü zako. Ako la tsuzarü asang lile, ako tsuzarü asang adela khürü la graduate thsa, khütang thsa, tholümlong thsanü, khütang, apa city la du wüko khirü tsü, khütang thsa tsile, tanye kukhi la thing müdhechade, au ko ayanyü tsü za beba lirü tsü, bekhyah apüm la tsuzarü asang tsü, müikulang wük, no wükonü, apa changnang, amütsa zechoba mah, tanye süla, adela tsuzarü asang nengdang, pa thsa treatment, doctor throcheh yobaba, counseling jünung thsa kangbeba, kukhi khüdu, ade tsiyaleko. Tsuzarü tsü khüdubinü tho lümlong atsa, parü iphenyürüba ta kukhi la thingyochade, atpa ayaba, au palang lirübai, anyü thela nyü za beko anyichehta lanü, aronü, ade sudi rodesü, aya kula khüdubi pümnung, au kula sü pümnung hita du lirü, tanye, ihrü asang. Thing müdhechade, kula tsü anyichehta müli, anyü thela nyü za be, akang tsü tula changkanung. Kunu akang thsayang jüba, atmosphere thsayang jüba, turütinü, hütsü khu adrongbi rü yobachoba, rü lichoba. Kukhila, khelanyü, khode yabata, müke mükhudaro. Hütsütade, tsuzarü, tho lümlong apüm thsanyang akünyang khüdu müli, tho tsaba, lümlong tsaba, lüpcho, akhi amüdhe liba apüm, kukhila, icho khelanyü, müke mükhuda, cho khunü shana jüba, ki nyübong thsanyang pehjüba. Hütsüeko, right atmosphere, kukhila thsadale, right atmosphere, akangla thsadale, right atmosphere, amülungla thsadale, Abüdongba Tsingrangba yunü, khütang tsitsa ihsa te yo lile. Abüdongba Tsingrangba jingte, hiba right atmosphere tsü, Saul-nü David tsü nguchichoe, ako abi künyang, David chahnü arüku kyo, abi atbachi ngunü licho kyo. Ihsa kukhidi thsalenge, tsuzarü thsalenge, hiba right atmosphere, khaila ki nyübong thsaro, hütsüla mungnung müküpnü. Abüdongba Tsingrangba jingte yuje la tsehnung müküpnü. Ihsa khode asürü kulang würünang, khingkurüti, mahkhanglang kunuti, nü ako nüpü, alongri khi thsapümrü mah do. Tu külüpnung asürü kulang wüko khi thsaro. Asürü kulang wüko khi thsaba atüzü to change that atmosphere. Arüh longri liba, arüh phamüling liba, arüh lümtanü liba tsü, ihsanü khode khi thsajürünang, longri liba tsünü hütsü nyirü ko alongri tsü, nücho berübai, yadi berübai, tra yaba semi, ihsanü along minung ke khi tsü thsamüsurü tsü. Hütsüba ki nyübong tsü müli pehjürere. Hütsüeko ihsa apümnü, hiba lümbanü phamüling liba, bekhulang müwüchehko liba, lüpcho government suro thing müthehcha, nguchi nguyang thing müthehcha, ako müngunung roh-i liba, hiri apüm kohchehnung nengdang, nü kukhila, ako nü akangla, hiba right atmosphere la, tikehnung müküp, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, Abüdongba-nü yujeba nü akangla lede amüwanung jünung Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Amüi tsuzarü tsüti, ade nü shangrü sao. Nü shangrü khunü nü nengdang right atmosphere tsü hiro jünung ko. Nü shangrü atsa thsakhangla nü nengdang atsa thsanung nü nyichonung. Ih Bangalore la kang anyüh khide. Ih shangrü ihnü khütang tho atsa Kerala re abi müngulang acho tsü ya abi romi tsüla nührü apümnü ihnü yode nyichehpehnung nünü shungang ngukhangla ya hütsü ya ih müyangba tsü hütsü. Abi athingnung khüdubinü color anyüh e ako ya ape müchoba imi pe mücho le dala. Ya, pacha khüdu ya pe tsü mücho shungang tsü tsü. Tangi abi tho lümnung tsü tsürü ko, nyitsarü tsü tsürü ko, ako ihnü abi te shangrü thsachehcho. Kang anyüh khide, abi chahnü ihnü, atsingurü professor, lecturer chahnü nyichoba tenü abi chahnü, khütang lesson atsa atsung, adrong nyichocho, ihnü khodesü mümüchere, ih müyangba Sony, ade abi Kerala la, missionary atsa nguchiyale. Nü müyangba, nü müyangba tsü thsakhangla ang, nü thsanung ko. Tangi nü müyangba ko, nü müyangba tsü müthsakhanglang, nü müthsanung ko. Right atmosphere, nü akangla külüpchehjünungba tsü, nü khüiba mülungla rachiro, nü khüiba süde rachiro, nü süde müitaro, nü süde lümkharo, hütsüba saying kangli tsü tu tsü, nünü khyücho khyanung, ako nyichonung ko, hütsüeko, ade. Nü müyangba, nü müyangtü, nünü müdhe liba tsü, tu nyitsarü, tu khüroi lümlong, negative tunü nü langnürü, positive tunü nü langnüro, nünü hütsüla te tsü nyichehpü, hütsü tunü nü akang tsü külüpnung thsachonü, Abüdongba jingte yuje la tsü, Abüdongba yochongi tsünü, Abüdongba lümchung, tikehjürü shangrü te du müdhetanü. Amüla, Khrista mülirü kangde müdhetaba, limih shutsa tunü langnüba la khode nünü, chingkehba tsürünang, nü thsanyangnung eko, Abüdongba yunü khütang tsitsa yore. Nünü, khüiba khi nyiro, hütsü du, nünü, hütsü roh-i du, rock khi nyikhanglang, hütsü du nünü nyinyo tsinung. Nünü soft, classical khi nyikhanglang, hütsü du nünü nyinyo tsinung ko, hütsüeko, yuje la ako ngu, Khrista müdheba la tsünü. Nünü nyümong mükhu Bible khidu khikhanglang, hütsüba Bible atmosphere la nü zichehnung ko. Nyümong mükhu nünü khi thsadu thsakhanglang, hütsüba khi thsaba la nü zichehnung ko, hütsünü nü külüpchehnung ko. Nü akang külüpnung tsü, nü kinyübong tu liro, hütsünü külüpchehrü thsachonü. Sangtamrü kunuti. Abüdongba Jisu Khrista-nü khyünyüba tsü, nü ade liba kih nyübong tsü mülisohnyüre, ako atsala nü tsesohnyüre. Nü akang tsü Sangtam kunuti, nü akang tsü amnü amüsa langnüba pohki rosohnyüre, hütsüba kih nyübong nü nü mülichisohnyüre. Nü akang tsü dangkhidangnang khitsa Khrista nengseba la, amübükuh yangchiba la, hiba kih nyübong la mülichisohnyüre, hütsünü Tsingrangba-nü tronung, anyüula right information. Ihsanü information, wrong information khode yuchiro, khai Mon amünyi tu tikehko army-nü Konyakrü adrong kyasehchoba, ihsanü atsiba la ade tashi müthümchehba phamüling yaleko. Ako hiba yusi ayung langnü yangchirode, wrong information ihrü khyang jüko, hütsünü ihrünü nguchichoe. Wrong information. Yusi tai ako pa rocho khunü hütsünü nguchichoba kangchoeba achangka la hütsü yoberübai. Hütsüeko kunuti, lüpcho la right information. Nünü tu yusi yuchiro, hütsüba tsü yusi tsü atsa du thsanung thsadale. Negative la bi, aro nünü nyinyang, aro thingyang, aro longping. Khode negative la bi, nünü yusi ti tsü amütsa parü nyümba, parü nengdang du nünü nyichoro, nünü sü hütsü kyo du chomüchinung tsü, nü yujeba right information tsü nünü khyang. Tunüo khangla hila, bekhyah khüdula, Gideon-nü nüba, Midianrü, Amalekrü münung shulüm, tsangsaroh-i, khungkhuroh-i chongbachola, Israelrü azikyah du wünungba liko, ringtrarübai, khüta mütsa lirübai, tangi Abüdongba Tsingrangba-nü, ai, Gideon, nünü ringtrakhangla, nü kulirü khüdu nang, ako wüko arühnü tu yorünang, right information nyiting ho, yarüp talungla, akuliba nü konü, wüde, Midianrü, Amalekrü, yüpchoba müdüm khüdula, yarüp talungla, anyümüyang ya, aya, imelang mütsatsa, tu melangcho. Athalangnü, latinü külüpcho hümdhse, rangcheh khülu chüroba, ihsa shükuh hi apüm müpnü kingnü, khülusoh melangko, ade amüyangbanü, yore, o, hütsü apa müthsanung. Israelrü, Gideon, nohshing thsanung eko. Tunüo khanglang, ihsa Amalekrü, ako ihsa Midianrü, arüh khehla chobe ko ko müdhele. Gideon nohshing thsanung e. Right information khode Gideon-nü yuchicho. Nyitsarü hütsütoi liba sü mütra müringba wrong. Abüdongba-nü ihsa khyang chobe koba, wünü hütsü müde amüwanung nguchoeko. Hütsüeko kunuti. Nünü, tuturü yusi yuchiro, hiri apüm tsü yusi tsü atsa thsanung thsadale. Yusi amütsa, amütsa, asüba, tsarü, phamüling, amükhaudu nünü nyinyo, amükhaudu, nünü khode, amükhaudu nyinyo würünang, hütsüba, amükhaula du tsü nü tsü changkanung, atsa la khode sümüronung. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista-nü choba information atsa tu liro, hütsü nengdang du longphi tsingkyangnung mahla, amütsa negative nengdang nünü cut off thsang. Asangula right location, right place. Chochehsohnyüre. Amüi kunu atsati. Nünü khode, yujeba mütüm atsa, yujeba location atsa nünü chochehko hütsüla nü yaro, hütsü dunü nü külüpchinung ko. Tunüo Elijah-nü, Abüdongba yochongi, Abüdongba Tsingrangba-nü, nü Kerit kinadonglang wüng, ako tsing müro dashi, yangkong müthüm dashi, ihnü müyo dashi nü hütsüla kinadongla tsü nü rangpüm ko yocho. Elijah-nü wükonü Kerit kinadongla parü khüdesü mühle kih kungkhang ko, abila hütsüla nü kih jürocho yongrübai. Adirü langnürü yangthsarü yangtsuba, khüyalanü kro, khüyalanü sho hiroko, hütsüla Elijah khyang yangdapsohrübai, right place, right location la khode nü yarünang nü khodesü mükhülunung, nü khodesü athsangyang müchoronung. Nünü yongkha kula wüya khanglang, yongkha hütsüla lirü tsü, nünü hütsü du yongyanung ko. Nü bakery la wüko ya khanglang hümdhse du liro hütsü nünü hümdhse hütsü du litsunung mükapnung ko. New Market la nü züdu khanglang, ihsa India wüsenge sako yola duplicate, New Market la nü akhenyecho hütsüla nü angang aling yo, nünü linung kole. Hong Kong Market lang nü khüdu khanglang foreign yo ko, tsi atsa yo, hütsüla nü nünü ngunung kole. Khüiba location, khüiba place, khüiba mütüm la nü wü yaro, hütsüba mütüm nü, nü control thsare ko. Nünü, chünye dinü dikehba right location, right place, tocheng, ako, Abüdongba Jisu Khrista te dangkhidangnang tseng, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Khüila nü yaro, kunuti, ade, nü yaba müdüm, nü lede pümba müdüm, nü lede rüchiba müdüm, tsü tuo, ade, nü jangjang nü thongcheng, nü jangjang nü ade lümcheng, nü taila tsü yakhanglang, ih location akya mülichinung. Tunüo khanglang Lot-nü location amütsa throchehcho, Sodom Gomorrah anga khüdubinü alih te king. Hütsüeko hila linung epü throchehko ta, hütsüba Sodom Gomorrah atmosphere tsünü Lot ko arüh kukhi rangbecho. Hütsüba atmosphere tsünü arüh kukhi hütsüla hobecho. Achangchi wünung nü tingkeh Abüdongba-nü throchehba tsüla. Au Lot-nü nü ko atsula tonü nüpa amükhiu ating kangbechoba yukheh la yo lile. Right location, right place la nü yang, hütsüla Abüdongba-nü tronung, Abüdongba-nü langnünung. Right people, right friend, nünü throchehsohnyüre, amüyola. Khode ihsanü, akhudiba yangthsarü thüre thünye, khidhingrünang, thalinü ihsanü ronung, Elijah te, nünü wüng, ako, hila yang khüdu, Zarephath yang la züdung, ako hütsüla kukhi adrong lile, tange right person, ihnü nü khyang jünung, hütsü yang wüng. Abüdongba te dangkhidangnang wüko, Elijah te, chomila rüku khüdu, yang wünung yoko, hütsüba chomila dokula züdu, ating, khesha mado, tu mühle, hümdhse azikyah, müita roh-i, hüm aikya liko, tuji aikya liko, tange hütsüla, chonu nü chonu, tsunge mütsu khangnü, müwajüchoba, tunüo khang Elijah-nü right people, right friend, right family, right place, Elijah-nü throchehcho, ako abi hütsüla akang licho. David-nü right friend Jonathan throchehcho khunü, Jonathan-nü tsürü phamüling aunü müpsehnung licho, apüm lanü David amüyangnü amüyang khümchochoba müdhe lileko, yuchi lileko nünü, nü müyangrü atsa throchehng, Abüdongba Tsingrangba-nü David khyang müyangrü atsa Jonathan müwajücho khu abi khümchocho ihsanü müdhe lile. Achangka tsü right time. Right time. Nü bekhyah hi tsü right time ade. Hütsüeko hiba right time la nünü, nü akang ating la bekhanglang, khode ihsanü tsingyu würü, akhi asang arüh khüdu lanü khidhing würünang. Atümung nengdang bekhyah khüdu khüdu yoba jole, kunu bekhyah khüdu, ashirü bekhyah khüdu, suronung bekhyah khüdu, sünung bekhyah khüdu, khyümnung bekhyah khüdu, rochebenung bekhyah khüdu, thsanung bekhyah khüdu, thananung bekhyah khüdu, nü nengdang bekhyah akhi kya kunu hi, bekhyah thsako nü la nü shibenung, nü adela kuthi yangthibenung, nünü kunu longmi lümnung, ta ih nengdang kunu khodesü thali müronung. Right time, Abüdongba Tsingrangba jingte nünü khütang tsü wisely, nünü maintain thsa. Nü khinung bekhyah khüdu, yangtsunung bekhyah khüdu, shajanung bekhyah khüdu, hütsüeko Abüdongba jingte, yuje la ako ngu, nünü, nü akang hi tsü hita tue ko talüm, Abüdongba jingte, nü akang tsü tsidi. Life is not a game that you play in your mobile phone. Game tala tamako, nü yo mobile phone la game shajaba. Not a game. Life is not a game. It's a rocky road. Khüdubinü longthong amütsa, tsingrong yatsa, apüm khu wünungba, ta nü akang tsü nünü, nü yo mobile phone la, nünü lichi game shajaba roh-i nünü shajarü tsü achang müchireko, tunüo khila yo lile. Ninglang liyang wünungba, lang tsü müla khüdi mülang tsü, rang münü thsadi lile yujeba lang, atsa lile yujeba lang, atsa lile, ta Jisu ite lile, Jisu yola, yujeba abi khyang anengsecho, Abüdongba Jisu Khrista jingte, nünü athongchi atsa khyoko nü khode tsero, nünü bekhyah becho bichi khode tsero, hütsüla nü akang linung, nü akang la ating khyang tanüso, Abüdongba Jisu Khrista te aro tseng, nü akang la nü tingkehchinung, nü kutsap linung, hütsüeko kunu atsati, kukhi turü atsati, Abüdongba Jisu Khrista yula müla lichoroh-i, right atmosphere, right information, right location, place, right people, right friend, ko right time. Nünü khode hiri bichi tserünang, nü akang hütsüla külüpnung, ako nünü tingkehchinung, atu, hiba lithro tsü, ihrü yo mah tange nührü kunuti nührü yo thsanung. Ade hiba amüsaba ku ihsanü hita atsa atsa thsangure. Nührü bekhyah la khüdubinü sui system la dunü thsanung bekhyah ronung ko. Hütsünü nengdang yoba jolenung. Mükapnü Sangtamrü kunuti. Adela mülichinung bekhyah chiko, adela külüpchinung bekhyah chiko, limih thingnü nü mobile handset la du chaja yachonü, nü akang langnü sokhang, nü akang hütsüla thongse pehnung, Abüdongba Jisu Khrista yolicho, yula yolicho kyonü, nü akang Khrista khyang nü song, ako Abüdongba nengseba la, dangkhidangnang khitsa, bekhyah apüm la Abüdongba te shangrü thsa tse khanglang, nü akang kinyebong apüm müli pehnung, turü künyangnung, Abüdongba künyangnung, nünü thingke achangchinung thsachonü, Khrista rü khümki boke ako ngutsenung mükapnü ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü la müwajüng. Amen.